Nyob zoo na cov phooj ywg na, hnub no kuv coj peb mus saib tsob tshuaj ntsuab na. Hnub no ces kuv tuaj txug no ces pom ib tsob txiv tawg paj zoo nkauj kawg na. Ces kuv muab tso peb saib tsob paj no tag ces kuv coj peb mus saib tsob tshuaj, lawv hais tias tshuaj mob ntshav qab zib na. Tsob tshuaj no mas zoo heev na, nyob rau nram qab ke los yog qab tsib taug no xwb na. Hauv peb lub zos no ces muaj tib tsob no xwb na, kuv mus nrhiav tag nrho na. Ces kuv qha rau mej has tas tsob tshuaj no zoo heev na, nyob rau ntawm no xwb na. Lawv muab ntov ib zaug na, nws nyuam qhuav hlav tuaj tshiab tshiab ces kuv muab tso rau peb sawv daws saib na. Nws yog tsob tshuaj uas suav dlawg tsis paub xwb na, yog paub ces zoo heev na. Nws nyam nyob rau toj siab thiab nyob rau tej qhov chaw txias txias xwb na tsob tshuaj no. Ces kuv coj nej mus saib tam sim nuav na, tas tsob tshuaj yog tsob zoo li nuav xwb na. Tam sim no kuv moog txug na ces kuv tso rau peb suav dlawg saib na. Cov phooj ywg, cov kwv tij Hmoob na, nej leej twg muaj tus mob ntshav qab zib na, yog tas nej muaj kiav txhab nyob rau qhov twg xij, yog tias nws tsis txawj zoo, nws ua kua yig tas li xwb na ces nej mus hoo maum ces lawv kawg txiav pov tseg xwb na, vim rau qhov tias hoo maum lawv tsis muaj tshuaj yuav kho tau koj qhov kiav txhab nws zoo na. Vim koj mob tus mob ntshav qab zib no ces kho nyuaj na, ces siv cov nplooj no xwb na, cov nplooj no koj de ib daig coj los ces koj coj los suab kiag hluav taws kom muag zog, ces koj muab suab tsuag tsuag koj muab coj los npuab kiag koj qhov kiav txhab no xwb na. Koj cia ib hmo xwb na ces nws nqus cov taug nws tawm tag. Ces koj rov qab kaj ntug rov qab pauv rau daim tshiab xwb na, ces koj qhwv qhwv kom qhov nqaij nws hlav tuaj mus npog koj qhov kiav txhab no xwb na. Ces peb tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas zoo heev na. Cov tsis paub kuj tsis paub, cov paub lawm ces ntsia tsob ntoo hmab no xwb ces nws yuav tsum paub tias yog tsob ntoo dab tsi na. Kuv qha mej tas txug caij kws nws tawg paj ces nws tawg cov paj dawb dawb xwb na. Ces peb teb chaws nuav ces peb has tas yog nroj npoj npaim na, ntoo npoj npaim na. Mas nws tawg tseg paj kws ua zoo nkaus tus npoj npaim dlawb dlawb ho xwb na. Nws muaj ib co kws tawg lab na, tiam sis tsob liab no tsis yog na. Mas tsob no tawg paj dawb dawb xwb na. Mas kuv qha li nuav rau cov phooj ywg suav dlawg na, mej leej twg tsis tau pum ces kawm tsob tshuaj no moog siv na. Cov tuab neeg kws mob ntshav qab zib na cov phooj ywg. Qha mej tas tsob tshuaj no mas cov tuab neeg tsis yog mob ntshav qab zib, yog tias nws raug riam raug txuas, ua kiav txhab loj loj nej muab coj los qhwv zoo sai heev na. Mas vim rau qhov tias rab riam no nws raug yus tes yus taw mas nws muaj kab xeb na, mas koj muab cov tshuaj no coj los qhwv ces nws yuav nqus tau tej taug, tej kws kab xeb nws tawm lug yuav tsis ua mob rau koj yav laug na. Qha nuav rau mej suav dlawg na. Ces kuv tsuas qha tsob tshuaj nuav rau nej xwb na. Muaj sij hawm muaj caij muaj nyoog zoo kuv li coj peb mus saib tsob tshiab na cov phooj ywg. Tsob tshuaj nuav mas puab qha rau mej tas nws yog ib co hmab ntoo xwb na, zoo li nuav xwb na. Nej saib zoo zoo kim zoo zoo cia na. Nyob ntawm lub tsev nuav zov xwb na, lub tsev no puab ua zov tsob tshuaj no xwb na. Mas qha mej li hov xwb na cov phooj ywg Hmoob os, kws hmov thiab tshua na, li nuav xwb na ces kuv rov qab lug tsev xwb na. Muaj caij muaj nyoog peb li sib ntsib dlua na. Kuv vam thiab cia siab tias tsis tag rau tsob no na tseem tshuav ntau tsob tshuaj uas kuv yuav qhia nyob rau no thiab na. Ces kuv tsuas has li nuav xwb na, nyob zoo cov phooj ywg suav dlawg na, vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib dlua tsob tshuaj tshiab no na. Nuav yog peb lub zos xwb na cov phooj ywg na. Peb nyob toj siab ces pos huab niab zoo li nuav xwb na, kub sab kawg na. Tag kis sawv ntxuv no ces kuv tuaj tsom tsob tshuaj no rau peb suav dlawg saib suav dlawg kawm xwb na. Kub sab li na. Mas li nuav xwb na, sib ntsib dlua.